Lungdamna Lai Siangtho John a lian 10, a neu 1 pan 10 ciang. Ken a man takpi kong genin ah, tukhumna kongpi pan lut lo a, lampi dang pan kahto a a lut peuhmah guta bulu ahi hi. Kongpi pan a lut mi in tuute a kem tuucing ahi hi. Kongcingpa in tuucingpa a kong hon a, tuute in ama aw a za uh hi. Amah in tuute a minin sam a, a pualamah a paipih hi. Amah in a tuute khempeuh a khah khit ciangin a tuute mai-ah mapi-in a pai hi. Tuute in ama aw thei uh ahih manin ama nung a zui uh hi. Amaute in midang nung zui lo ding a, ama kiang pan a taikhia ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in midang aw thei lo uh hi, a ci hi. Jesu in hih gentehna amaute tungah a gen hangin amaute in a khiatna thei lo uh hi. Tua ahih manin Jesu in amaute kiangah thu gen kik a, ken a man takpi kong genin ah, keimah in tuute lutna kongpi ka hi hi. Keimah a hong paite khempeuh gutate le buluhte ahi uh hi. Ahi zongin tuute in tuate aw a ngai kei uh hi. Keimah in kongpi ka hi hi. Kei hong tawna a lut mi peuhmah lauhuaina tawh kipelh ding a, sungtumin pusuak khia thei ding ahih manin a an nek ding lonona a mu ding hi. Gutate in a gu ding, a that ding le a susia ding bekin hong pai uh ahi hi. Kei ka hih leh amaute in nuntakna ngah tham loin nuntakna a dimtaka a ngah nadingun hong pai ka hi hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.